Sslam ɛlikum wa raḥmat Llah, azul fell-awen. Merḥba s-yes-wen ar Taẓart Lmeɣrib tis snat i iheddren s tmaziɣt. Merḥba s-yes-wen ar ahil Tazmert, lehlak, lewqaya. Amek i tennumem, kul lexmis di lweqt-agi nettawi-d kra lehlak, nhedder fell-as, gma-tneɣ Duktur Muḥemmed Ǧudi, d netta i d-ittaken tamuɣli-ines ɣef lehlak, yeɛni i nextar. Ass-agi nextar yiwen lehlak yettmassa igerdan, yettmassa yakk lɛibad, tilawin, irgazen, amek ma llan, wagi qqaren-as, yeɛni, tindaw. Tindaw, c'est la conjonctive. D wagi, yeɛni, yiwen lehlak, yiwen i yettmassen allen, d rrseḍ i d-yettasen, yezmer lḥal ad tili c'est une infection, yezmer lḥal, yeɛni, bnadem balak ur yessared ara mliḥ ifettusen-is, yeɛni yemmas allen-is, donc yexdem allen-is, yeɛni texdem, yeɛni, une infection bactérienne, neɣ, ɛla kulli ḥal ad nehder ɣef lehlak-agi ass-agi, Duktur Muḥemmed netta ara d-ifken, yeɛni, d acu lehlak-agi, d wakka i yettmassan, en même temps, amek yezmer lḥal, yeɛni, ad t-nesseḥlu. Meqbel ad nebdu awal-nneɣ ɣef lehlak tindaw, ad nruḥ ad nsel i la vidéo-agi ad iheddren ɣef lehlak-agi, u ad nuɣal ar ɣur-wen. L'inflammation des muqueuses des yeux, qui se produisent en raison de l'exposition des microbes et les champignons ou les virus, appelés conjonctivite. Parmi les causes de la conjonctivite, et des bactéries appelées de type chlamydia, et les virus qui causent la rougeole, maux de gorge, les infections respiratoires aiguës. Très souvent, la conjonctivite se produit chez les jeunes enfants, parce que l'enfant touche leurs propres yeux, un tiers de leur prépeureux trop gave, et peureux paf tous les articles dans la zone environnante, et les rassembler tous les virus et les bactéries. Enfant conjonctivite souvent se produit seulement comme un rhume par satellite, et passe longue avec le même froid. Avec les adultes, la situation est plus complexe, la nature de la conjonctivite peut être allergique, et bactérienne et virale. Quand il s'agit d'une conjonctivite bactérienne, puis infectée avec les deux yeux à la fois. Dans ce cas, le mucus oculaire. Quand il s'agit de la conjonctivite virale, l'œil est affecté seul. Pour ce type est caractérisé par abondante de déchirures. Et la conjonctivite virale et bactérienne, est très facile de devenir infecté par la personne malade. La conjonctivite allergique se produit par contact avec de la poussière ou du pollen, de la laine ou des odeurs. Les paupières commencent à démanger, devient rouge, se démarque beaucoup de mucus. Conjonctivite chronique est la forme la plus difficile et dangereuse de la conjonctivite. Cette forme est plus conjonctivite toutes les autres formes. Cette maladie souffre d'adultes. Souvent, il se produit comme la réponse du corps à une exposition régulière prolongée à la poussière, les produits chimiques dans l'air et la fumée. Conjonctivite peut se développer sur la base d'un système immunitaire affaibli, la carence en vitamines, ainsi que toutes sortes de perturbations dans les conduits lacrymaux, l'écoulement nasal constant. Conjonctivite, nous apprenons par le sentiment de sable dans les yeux, comme l'intolérance de la lumière lumineuse, ainsi que des démangeaisons et des brûlures dans les paupières. Sentant ces symptômes, essayez d'assurer autre de l'infection, ne laissez personne d'autre utiliser votre propre serviette et la literie. Protégez les yeux du chlore et autres produits chimiques. Les symptômes de la conjonctivite. Conjonctivite commence aiguë, rougeur des yeux, se démarque beaucoup de mucus et des larmes. En outre, la conjonctivite peut être affichée, et des symptômes semblables à la grippe ou d'une maladie respiratoire aiguë. Se sent mal de gorge, la température peut augmenter, parfois il y a hypertrophie des ganglions lymphatiques, un homme malade a avalé. Afin de ne pas confondre la grippe ou la conjonctivite et les infections respiratoires aiguës, le besoin de prêter attention à ces manifestations caractéristiques de la conjonctivite, comme la photophobie, rougeur siècle, liquide clair copieux, ainsi que le sentiment que verse du sable dans les yeux. Paupières enflammées peuvent se connecter, il est appelé blépharospasme. Ces symptômes sont typiques pour la forme catarrhale de la conjonctivite. Wagi d lehlak i nextar ass-agi, mi teslam la conjonctivite, tindaw i s-qqaren s teqbaylit, d arseḍ i yettmassen, yeɛni, allen. Teslam i la vidéo-agi, yezmer lḥal ad d-tas, yeɛni, c'est une bactérie, neɣ yezmer lḥal c'est viral, yezmer lḥal daɣen ad tili allergique. Donc, ansi ad nefhem amek i d-yettas lehlak-agi, wagi yettmassa, amek yezmer lḥal, yeɛni, ur nettaweḍ ara bac allen-nneɣ ur yettili arṣad deg-sen. Awal ikidi di studio, Docteur Mohamed Djoudi. Salam alaikum, azul fell-ak a Mohamed. Salam alaikum a Naṣer, azul fell-ak. Salam a Ḥmayel, azul ameqqran i wid d-yettwalin akk ass-agi, merḥba s-yes-wen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Mohamed. Yeɛni la vidéo-agi, c'est une vidéo, yeɛni, ad thedder mliḥ ɣef lehlak-agi ara nehder ass-agi fell-as. D acu i txeddem, amek i d-tettas, wakka, yeɛni, yettmas d igerdan neɣ d wigad imeqqren. Ad nebdu, yeɛni, di lehlak-agi textareḍ ass-agi, Mohamed, la conjonctivite, neɣ am us-qqaren tindaw s tmaziɣt. Naɛam. Ɛla kulli ḥal, nextar-d lehlak-agi, amek i twalaḍ a gma-tneɣ Naṣer, yeɛni yebda iḥemmu ciṭṭaḥ lḥal. Yeɛni, généralement, ma tili tefsut-agi, amek i d-temmeslayeḍ kečč, tella la conjonctivite, neɣ tindaw, yeɛni, d-ittasen si les allergies. Ad tili ssebba-ines d l'allergie. Bnadem, yeɛni, ad yebdu ad iḥukk allen-is. Ad uɣalent d tizeggaɣin, yezmer, yeɛni, ad yernu même lmikrub ad s-ikemmel. Donc, la conjonctivite, amellal-nni, yeɛni, n wallen-nneɣ, rnu-yas ar lǧiha n lecfar-agi, la conjonctive tettɣummu amellal-nni, tettɣummu seddaw lecfar-agi ar daxel. Yeɛni, c'est pour ça, bnadem mi ara yehlek, qqaren-as l'œil rouge, yeɛni tiṭ tazeggaɣt, yeɛni ad tuɣal akk d tazeggaɣt parce que il est infecté. Amek i d-tenna s trumit dagi, il s'agit d'une inflammation de la conjonctive. Yeɛni, la conjonctive, lḥaǧa-nni yettɣummun amellal, tiṭ, rnu-yas seddaw lecfar-agi ar daxel, ad tuɣal akk d tazeggaɣt, c'est une inflammation. Et en même temps, l'inflammation-agi tezmer ad tili, yeɛni, aṭas n ssebbat. Ssebba, amek i d-tenniḍ, yeɛni, d'un virus, amek i d-qqaren, yeɛni, imejjayen, yezmer ad yili le virus-agi umi qqaren un adénovirus. Tezmer ad tili d lmikrub, c'est une bactérie. Le virus d lmikrub. La bactérie d lmikrub. Walakin ṭṭbib, mi ara iwali allen-ik, ad iwali, yeɛni, yezmer ad iwali est-ce que tizeggaɣt n tiṭ-agi tusa-d si lvirus, neɣ si la bactérie. Donc, Muḥemmed, bac kan, meqbel ad nruḥ, yeɛni, ma ulac uɣilif, ar ssebba n lehlak-agi, tindaw neɣ la conjonctivite, tenniḍ-d belli llan tlata lenwaɛ la conjonctivite. Yeɛni, nniɣ-d, yeɛni, mačči lenwaɛ, ssebbat amek i d-tettas la conjonctivite, axaṭer tettas-d si l'allergie, yeɛni yezmer lḥal lɛebd ad yili allergique, xaṣṣatan di tefsut lweqt-agi, l'allergie à le pollen. Le pollen-agi, yeɛni, ad k-d-yefk une sensation uḥukku, ad tebduḍ ad tḥukkuḍ allen-ik, ad uɣalent akk d tizeggaɣin. Yezmer. Yeɛni, ma llan wesxent ifassen-ik, ur telli ara l'hygiène, tout ça, ma ulac l'hygiène, ulac nnaḍafa, tezmer ad ternu tehlek s lmikrub. هذا هو, donc, l'allergie ad tili d ssebba bac ad yuɣal, yeɛni, tiṭ n bnadem d tazeggaɣt. Lmikrub, imma ad yili c'est un virus, imma ad yili c'est une bactérie. Bactérie, naɛam. Donc, yezmer lḥal, l'allergie-nni ad tuɣal bactérienne, yeɛni, ad tebdu s l'allergie, u mbeɛd ad tuɣal. Tezmer ad tili di snat, yeɛni, yewwi-tt-id le pollen, c'est une allergie simple, ilaq ara les antibiotiques, yeɛni, c'est une conjonctivite d'origine bactérienne, yeɛni lmikrub-ines d la bactérie-agi. Am ulac ma tella weḥd-s, tinna d lḥaǧa tayeḍ, axaṭer nekni ilaq ad nbeggen gma-tneɣ Naṣer belli deg uɣimi-agi nebɣa ad nesselḥeq tabrat, bnadem ad teḍru lḥaǧa ilaq ad iruḥ s amejjay. Ur ttḍeyyiɛ ara lweqt, ur yezmir ara ad yexdem, yeɛni, ddwa iman-is, neɣ ad ixemmem ad yexdem lḥaǧa iman-is, ur yeẓri acu t-yuɣen, axaṭer la conjonctivite, tezmer keččini deg uqerruy-ik ad s-tiniḍ c'est une conjonctivite, ad ruḥeɣ s waka, ad xedmeɣ kra les antibiotiques, les gouttes, ad kksen. Tezmer ad tili lḥaǧa tayeḍ, axaṭer ṭṭebba, acu d-qqaren, ma yella tleḥqeḍ allen-ik uɣalen d tizeggaɣin, ilaq ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib, yezmer ad tili mačči c'est une conjonctivite, ad yili d lehlak wayeḍ. Mumkin yella lḥaǧa i k-d-ijerḥen si daxel. Mumkin tesɛiḍ ḍḍeɣṭ, yeɛni, ṭṭerḍeq lḥaǧa ar daxel, ffɣen-d idammen, aṭas n leḥwayeǧ. Donc, mehma acu yilin, ur ilaq ara ad tawiḍ, yeɛni, ttadabir iman-ik, neɣ ad txemmemeḍ ad txedmeḍ lḥaǧa iman-ik. Daymen ilaq ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib. Awraɣ-nni i d-nettwali, a Muḥ, yettili, awraɣ-nni, est-ce que d aseḍ, est-ce que c'est du pus? Tagi ma tili la conjonctivite, lmikrub-ines, c'est une bactérie, mačči d lvirus. Xaṭer lvirus ur d-ittak ara arṣeḍ. Lvirus ccɣel d aman kan i d-ittṣubbun akkenni. U même temps tizeggaɣ ar lǧiha umellal n tiṭ, u même temps ar lǧiha n lecfar seddaw ar dagi. Ma tili, semma, amek i d-tenniḍ, des sécrétions, lḥaǧa ara iṣubben purulente. D arṣeḍ, yeɛni, yezmer ad yili d awraɣ akkenni, d aḥcayci, jaune verdâtre, neɣ yezmer ad yili d awraɣ kan weḥd-s akkenni, ad tafeḍ akk idewwer ar lǧiha-agi. Winna daɣen yeččur s les microbes, yeɛni, imagine ad tmusseḍ s ifassen-ik keččini, Ad txemseḍ ikdiw, neɣ ad tiliḍ en contact akdiw lḥaǧa, netta ad iḥukk ciṭṭaḥ, ad s-telseq directement. D wagi d le problème d ameqqran. Donc, ma twaliḍ arṣeḍ-nni awraɣ, yeɛni d aḥcac akkenni d awraɣ, yeɛni iban belli c'est une bactérie, yeɛni i d-ixedmen tizegɣi, ṭṭiṭ-nni tizegɣi, n wasmi la conjonctivite-agi. Naɛam. Donc, wagi, ɛla kulli ḥal, tɛerfeḍ cwiya d acu-t lehlak-agi, a Muḥemmed, meqqaren tindaw s tmaziɣt, la conjonctivite. Walakin nekkni nebɣa, ma ulac uɣilif, ugad-agi yeɛni aɣ-d-yettwalin, aytmaten-a, ad fehmen amek i d-yettas la conjonctivite-agi. Tura, yeɛni, aɣ-d-tefkeḍ ssebba, nesla di lvidyu, yezmer lḥal yiwen yewwet-it abeḥri, yeɛni le rhume, aussi daɣen yezmer lḥal, yeɛni, ad tesɛuḍ lehlak-agi. D acu n ssebbat kɛa, ma ulac uɣilif? Nek, nehḍer-d ɣef ssebbat-agi, les microbes. Ma fehmeɣ seg wawal-ik, yeɛni amek yezmer ad ilseq ɣer yiwen. Anɛam. Yeɛni, ma yella yehlek yiwen, awalen, il faut essayer bac ur ixeddem ara aṭas les contacts, xaṣṣatan akked warrac. Yeɛni ma imuss netta arrac-nni, yeɛni ad ten-imuss, ad mussen allen-nsen, yeɛni zemren ad helken lehlak-agi. Wagi d lḥaǧa ara d-nini, ad nseṭṭer fell-as belli nnaḍafa lazem d tameqqrant. Ayɣer? Keččini ma thelkeḍ la conjonctivite-agi, tindaw-agi, ilaq ad yili daymen, yeɛni, une compresse stérile akkagi, ur tewsix ara, neɣ lḥaǧa d tamellalt-agi, ur tewsix ara. Daymen ar daxel n waman, yeɛni, n waman, aman ad ilin zeddiget, neɣ des fois yettili kra n sérum, neɣ aman znuzun-t les pharmaciens. Qqaren-as eye wash, neɣ, yeɛni, du liquide bac ad tessirdeḍ. D aman stérilisé. D aman stérilisé, qqaren-as le sérum physiologique. Ad t-id-taɣeḍ, ad tɣelqeḍ allen-ik, ad tmesḥeḍ akka ar berra. Ad tmesḥeḍ daymen akka ar berra, yeɛni ad tessenqaseḍ les microbes. Ilaq le mouvement ad yili akkagi, lǧiha-yagi, bac ad tekkseḍ. Bac ad tekkseḍ, smit, même sma les pharmaciens, mi ara truḥeḍ ar ɣur-s, ma yefka-k ddwa-agi, tella, yeɛni, ad d-teddu yiwet akken, yiwet tḍebsit d tamecṭuḥt akkagi, ccɣel ad tawi ukelli asmi-t la surface-agi n wallen, ad tsaččareḍ, ad terreḍ akkagi ciṭuḥ, ad terreḍ, umbeɛd ad tekkseḍ, à la fin ad tmesḥeḍ. Yeɛni, ṭṭbib ad k-d-iwali amek ad testeɛmleḍ agi, af nnaḍafa. Xaṭer ma tili une conjonctivite, le microbe-ines c'est un virus, ṭṭbib, ma yeẓra belli c'est un virus, ṭṭbib ur k-d-yettak ara l'antibiotique. Xaṭer l'antibiotique ur ileḥḥu ara akked le virus. Mais généralement, ma tella bactérienne, yeɛni le microbe de la bactérie, ad k-d-yefk ddwa, yeɛni kra n wussan akkenni, 5 ayyam le maximum, ad tekkes l'infection-nni. Walakin l'insan, mi ara d-tebdu kan akkenni, ilaq ad iruḥ ar ṭṭbib bac ur nkeččem ara di les complications, ur nkeččem ara, yeɛni, bnadem anda ara yelḥeq, yeɛni, ad yili lehlak wayeḍ, yezmer, yeɛni, ad tt-yessexṣer allen n bnadem. Anɛam. Des fois, Muḥemmed, yeɛni, yiwen n wallen kan ad ihelken. Yeɛni, un seul œil. Umbeɛd, din din, umbeɛd ad yelseq i wayeḍ. Est-ce que yettmassa, yezmer lḥal, yeɛni, netta xaṭer il n'a pas respecté, balak ur yessired ara amek ilaq ad. Nettat, ḥaqiqatan, yeɛni, mi ara d-tebdu, ad d-tebdu s yiwet ṭṭiṭ. S yiwet ṭṭiṭ. Keččini tettjini, yeɛni, xaṭer lukan ad nehḍer ɣef leɛraḍ, ad twaliḍ amek tettjini la conjonctivite-agi, tiddaw, yeɛni ad tḥukkeḍ, ilaq ad tḥukkeḍ, ad tettuḍ iman-ik, ad tmusseḍ ifassen-ik, ad tḥukkeḍ ar lǧiha tayeḍ, ad k-d-telseq, yeɛni, directement. Xaṭer elle est très contagieuse, tlesseq, yeɛni, s tazzla. Surtout igerdan, yeɛni. Igerdan, semma seg igerdan ar igerdan, neɣ seg umeqqran ar umecṭuḥ, neɣ seg umecṭuḥ ar umeqqran. Yeɛni, c'est une inflammation, en même temps, c'est une infection contagieuse, yeɛni contagieuse, lḥaǧa i ilesqen. Imi d-yettas, nettwali daɣen wigad, yeɛni, imi d-yettas lweqt, yettismiḍ lḥal, aṭas wigad i ihelken abeḥri, la grippe, nettwali aṭas daɣen helken allen. Xaṭer nenna-d di temsalt-agi, tagi qqaren-as la conjonctivite d'origine virale. Wagi yeɛni, c'est un virus. D lvirus, yeɛni, ara d-isleḥqen, yeɛni, tmusu. Nniɣ-ak-d, généralement, Le virus-agi, c'est un adénovirus. D nnuɛ les virus, yeɛni, d-yettaken les conjonctivites-agi. U des fois, les adénovirus-agi ddawaren akka di tmurt-agi, ad tafeḍ bnadem yezmer ad d-yerr, yezmer ad teṭṭef-it lḥemma, yezmer ad teṭṭef-it une diarrhée, ad iqerḥ aɛebbuḍ-is, tout ça, tfehmeḍ? Les virus-agi xeddmen daɣen lḥaǧa tayeḍ. Donc, mi ara d-ilḥeq surtout timura-agi yeḥman am timura-nneɣ, ad tafeḍ généralement, yeɛni, les conjonctivites-agi sont d'origine bactérienne. Yeɛni, bactérienne. Naɛam. Yeɛni, ad tafeḍ rrṣeḍ-nni d awraɣ. Naɛam. I le viral, est-ce que yettili rrṣeḍ a Muḥemmed neɣ ur yettili ara? Ur ttili, d aman kan, mačči d rrṣeḍ, mačči d rrmed, parce que la bactérie, yeɛni, llan aṭas les bactéries, les staphylocoques, les streptocoques, les pneumocoques, yeɛni teččur s les bactéries, xaṣatan streptocoque, staphylocoque. Nekkni akkagi nesɛa staphylocoque. Yeɛni lukan ad tmuseḍ akkagi, ur tneqq-, ad tḥukkuḍ, ad tḥukkuḍ, mumkin ad d-leḥqen lkimya n lmikrub ara ilesqen ar wallen-ik, ad k-d-tefk semma lehlak-nni la conjonctivite. I l'allergie-agi thedreḍ, yeɛni, l'allergie, nniɣ-d le pollen, même merrat, yeɛni, ad ilin kra n lmawad lkimyaiya, semma kra n lmawad, les produits chimiques-agi, zemren ad k-d-fken daɣen la conjonctivite. Yeɛni, ḥerrqen ad ten-teṭṭfeḍ, ad mussen, yeɛni, la conjonctive i iḍewren ɣef umellal n tiṭ-nni, ad tekcem ar daxel, ad tečč akkenni, ad tettḥukkuḍ, ad k-d-tuɣal c'est une conjonctivite, c'est une inflammation. Yeɛni, même wid yettṛebbin, yeɛni, zemren imcac deg uxxam, la soie, le poil, yeɛni ccɛer-nni n wasmi n umcac, yezmer bnadem, yeɛni, ur tsupporti lḥaǧa-nni, telḥeq s allen, ad iḥuk, ad teṭṭef daɣen une conjonctivite. Llan wigad i d-tenniḍ am, yeɛni, tefsut n pollen yettili aṭas. Alors, bnadem wigad yesɛan akk asmi lḥasasiyya-agi, l'allergie-agi, ilaq ad idawi iman-is, au moins des antihistaminiques, yeɛni ad tesweḍ lḥaǧa contre l'allergie, ara k-yeǧǧen, yeɛni, ur tettḥukkuḍ ara tout ça. Xaṭer ma ad tḥukkeḍ akken i keččent wallen-ik, xaṭer l'allergie-agi, yeɛni, xaṣṣatan lweqt-agi n tefsut, ad teǧǧ bnadem ad iḥukk allen-is aṭas, ma ad tḥukkeḍ akkenni, ma ur sxint ifassen-ik, yeɛni, tzemreḍ ad tleṣqeḍ iman-ik les microbes, ad d-irritiḍ lḥala, mbeɛd ad tili une infection. Donc ad tuɣal tiṭ-nni d tazeggaɣt mliḥ mliḥ. Naɛam. Tura ad nuɣal, yeɛni, amek ad iḥuss lɛebd ma ad yesɛu lehlak-agi? Nehder-d, yeɛni, ɣef rrṣeḍ, ma tili la conjonctivite-agi bactérienne. Nehder-d, tenniḍ-d a Muḥemmed belli, yeɛni, balak ad yettru lɛebd aṭas, ma tili viral balak neɣ lvirus. Mačči ad yettru, semma ad d-ɣlin kra n lma, les substances, les sécrétions s-neqqaren. Yeɛni, allen ad d-ssufuɣen ccɣel aman akkenni, walakin mačči d rrṣeḍ. Xaṭer tinna n rrṣeḍ, yeɛni, c'est la bactérie i tt-ixedmen, naɛam. Ayen yeɛnan amek ara iḥuss bnadem, leɛraḍ-ines, les symptômes-ines, tezmer ad tili une douleur, yeɛni aqraḥ di yiwet n tiṭ neɣ di snat. Yeɛni ma tmuss ḥaca yiwet, ad yebdu aqraḥ mliḥ mliḥ dagi. Ma tḥerrek ar da, ad tafeḍ allen-ik qerḥent, yeɛni teqlit qerḥent, qerḥent-k di snat. Une sensation de brûlure. Ad tḥusseḍ aḥraq ar daxel, ar daxel n wallen-ik, ccɣel lḥaǧa ara iḥerqen am l'acide ar daxel. Ad tḥusseḍ, yeɛni, ccɣel lǧiha n les paupières-agi, seddaw lecfar-agi ar daxel, ad tḥusseḍ ccɣel d akal i yellan, d ṛṛmel, d ṛṛmel i yellan lǧiha n daxel. Netta ulac ṛṛmel-agi, mi ad tḥusseḍ am yiwen i s-ikecmen ṛṛmel ar daxel n wallen-is. Ad tḥusseḍ daɣen, ma tella c'est une bactérie, ad k-d-tefk des écoulements purulents, yeɛni rrṣeḍ ad yettṣubbu akkagi. Chaque fois, des fois, ad yettṣubbu akkagi d awraɣ neɣ d awraɣ d aḥcayci. Ma c'est viral, ad tafeḍ d aman akkagi ara d-yettṣubbun, en même temps allen-ik ur ḥebbsen ara, yeɛni, asmi ccɣel imeṭṭawen ad d-ɣellin akkagi, aman imeṭṭawen ad d-ɣellin akkagi, ur ḥebbsen ara, en même temps ur tezmireḍ ara ad twaliḍ ar tafat. Yeɛni, la lumière, ur tsupportiḍ ara ad twaliḍ la lumière. Yeɛni, tafat. Naɛam. Donc, wigad-agi, les symptômes, a Muḥemmed, yeɛni, amek lɛebd ad iḥuss ma ad yili yesɛa lehlak-agi, donc, n tindaw, la conjonctivite. Tura ad nuɣal, yeɛni, wigad i izemren ad helken lehlak-agi. Yeɛni, lɛibad ki balak sɛan lḥasasiya, neɣ lɛibad balak yezmer lḥal sɛan, isem-is, l'environnement-ines, balak yettɛawan bac ad yehlek lehlak-agi. Yeɛni, d acu-t les facteurs de risque, d acu-ten? Tazwara kulli ilaq ad nmeslay ɣef nnaḍafa, tizedgi. Yeɛni, bnadem ma yili zeddig, yeɛni, ad tili ttaqafa-nni deg uxxam, xaṣṣatan i warrac, ur ssinen ara, yeɛni, amek ara ssirden ifassen-nsen. Llant kra n ṭṭuruq, comment se laver les mains, amek ara yessired bnadem ifassen-is, yeɛni, surtout ma yexdem di lḥaǧa, neɣ meqbel ad yebdu di lḥaǧa, neɣ yeẓra iman-is belli yettmusu aqadum-is, allen-is, tout ça, ilaq daymen ifassen-is ad ilin zeddigit, axaṭer mu tella ara nnaḍafa, nnaḍafa-agi tettawi-d aṭas n lehlakat. U mi ara twaliḍ di tmura-nneɣ, yeɛni la plupart n wasmi les conjonctivites akkagi, neɣ tindawin-agi, yeɛni lehlak-nsen akk yettasa si ulac tizegzag, ma tneɣ, ulac nnaḍafa. Mu tili nnaḍafa, yeɛni ad tɛasseḍ iman-ik, xaṭer les conjonctivites-agi sont fréquentes. Yeɛni tezmer ad k-teṭṭef waḥed une fois par année, une fois par 2 ans, yeɛni tettuɣal-d. U ma teṭṭef-ik, ad tlesqeḍ même i twacult ar wayeḍ. Naɛam. Tis snat, yenna-yak, les facteurs de risque, un contact avec une personne atteinte de conjonctivite infectieuse. Yeɛni, yettanṭaḍ mliḥ. Yettanṭaḍ mliḥ, yezmer ad ixemmes akka, deg teččur s les microbes, netta iḥukk allen-is, ad tḥukkeḍ keččini, k-id-telseq. Asmi ayen yeɛnan une exposition les allergènes-agi, neɣ les produits chimiques. Yeɛni, des fois, deg uxxam llan les acariens, llan, yeɛni, asmi ccɛer-agi n umcac, tout ça, ma tesɛuḍ lḥayawanat-agi deg uxxam, neɣ ttjur zdat-ik, xaṣṣan di tefsut, ad tesɛuḍ, yeɛni, lḥassasiya, tebduḍ ad tḥukkeḍ, wagi c'est un facteur de risque, yeɛni, l'exposition des substances allergènes chimiques. Mbeɛd, yeɛni, mi ara tesɛuḍ nnwaḍer-nni, ilaq ad ten-tneḍfeḍ daymen, axaṭer des fois ttawin les microbes, tzemreḍ keččini ad teṭṭfeḍ akka s ifassen-ik ar wallen-ik, neɣ les lenses-nni ixeddmen, yeɛni, wigad-nni ixeddmen ar daxel, les contact lenses-nni ixeddmen ar daxel n wallen. Yeɛni, nnaḍafa-nsen ad tili tameqqrant, axaṭer wigad-nni daɣen, mu twenḍfen ara mliḥ, ula s tizegzin-nsen mliḥ, ad d-awin lehlak-agi. Ad d-awin lehlak, ad d-tefk l'infection. Généralement, d wigi les facteurs de risque, a gma-tneɣ Naṣer. Yerna ad d-nini belli, yeɛni, wigad-agi ttarran les contacts-agi, lens-agi, ɣlay, yeɛni, le produit-nni bac ad, yeɛni, pour les désinfecter et tout, yeɣlay mliḥ di tmurt. Naɛam. Yeɛni, yezmer lḥal ad yili c'est un facteur. Neẓra ma l'assurance, yeɛni, tettɛawan di leḥwayeǧ-agi, neɣ ur tettɛawan ara. La, ɛla kulli ḥal, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, Muḥemmed, wigad balak ihelken lehlak-agi, neɣ sɛan l'expérience akkagi, balak arraw-nsen, neɣ les bébés-nsen helken. Nezmer tura, yeɛni, ad nexdem tilifun, tzemrem ad tsiwlem, balak Muḥemmed, yeɛni, ad wen-d-yini tawajjuhat, neɣ amek yezmer lḥal, yeɛni prendre les précautions, bac, yeɛni, ur yettili ara, ur yettanṭaḍ ara igerdan nniḍen, a Muḥemmed. Donc, ad nefteḥ lexyuḍ bac, yeɛni, wigad yezmer lḥal bɣan ad d-siwlen u ad d-fken, yeɛni, ma sɛan kra tmuɣli. Ad nuɣal tura, Muḥemmed, wagi nehḍer-d, ɛla kulli ḥal, les facteurs de risque. Les facteurs de risque, yeɛni, atan thedreḍ fell-asen, tenniḍ-d, yeɛni, yezmer lḥal ad yili c'est allergique, yezmer lḥal, yeɛni, yiwen ur yettḥadar iman-is, balak mesxit ifettusen-is, ad ituci kan allen-is, umbeɛd ad yehlek. Ad nuɣal tura le traitement. D acu teqqareḍ, yeɛni, kul di tedwilt mi theddreḍ ɣef tazmert, teqqareḍ ilaq lɛebd, lḥaǧa tamezwarut ad tt-yexdem, ilaq ad iruḥ ar umejjay ma yesɛa un problème. C'est normal, nekkni xaṣṣatan nebɣa ad nesselḥeq tabrat, mi nettɣimi akkagi, yeɛni, bac ad d-tuɣal lɛalaqa-nni gar umdan d ṭṭbib, yeɛni, axaṭer bac ur ttinin ara lɣalaḍat, bac ad yili le traitement, yeɛni, neɣ le diagnostic efficace, précoce, ad tdikuvriḍ, yeɛni, neɣ ad d-tafeḍ lḥaǧa mi ara tebdu, mačči mi ara tella telḥa, axaṭer yewɛer ad tdawiḍ ma telḥa mliḥ mliḥ. Donc, mi ara tebdu akkenni, yeɛni, tzemreḍ ad tdawiḍ, ad tekkes, ad truḥ. Yeɛni, ur txeddem ara lmacakil timeqqranin. Donc, ayen yeɛnan les traitements, a gma-tneɣ Naṣer, Nehḍer-d ɣef tlata n lanwaɛ, yeɛni, n les conjonctivites. Nehḍer-d ɣef nnuɛ-agi i d-yettasen si la bactérie, anda ara tafeḍ arseḍ, nehḍer-d ɣef nnuɛ l'allergie. Lvirus. Anda ara tafeḍ, yeɛni, ad ṣubben quand même, mačči d arseḍ. Nehḍer-d ɣef les allergies. Donc, mi ara truḥeḍ ɣer ṭṭbib, yeɛni, yeẓra d acu n lehlak, neɣ d la bactérie, neɣ d lvirus, neɣ c'est une allergie, bac ad k-d-yefk ddwa ilaqen. Ma tella d lvirus, lvirus, ṭṭbib, yeɛni, ad k-yenṣeḥ bac ad tneḍfeḍ mliḥ allen-ik, ad k-d-iwerri kra n ṭṭariqa, yella ttawil ar ufarmasyan, yeɛni, ma d-taɣeḍ leḥwayeǧ-agi. Nehḍer-d ɣef le sérum physiologique. Le sérum physiologique d aman-agi, d waman-agi, yeɛni yettwaxdem s lmelḥ, yettnuzu di les pharmacies. Ad tessirdeḍ s-is. Ad k-yini ssired s-is, yeɛni keččini, la conjonctivite neɣ tiddaw-inek, Donc, ur nezmir ara ad nessexdem aman-agi, yeɛni n rubini. Ur nezmir ara, ur ilaq ara lɛebd ad yessexdem aman n rubini. Yeɛni, tzemreḍ ad tesxedmeḍ, lukan, meɛna ilaq ad tzemreḍ ad tesxedmeḍ, yelha bnadem, amek i d-yenna, ad t-yesseḥmu ciṭuḥ, ad yismiḍ akkenni, ilaq ad testeɛmleḍ, yeɛni, la compresse stérile. Llan kra n les compresses akkenni, znuzun-ten di la pharmacie. Timellalin-nni, semma akkagi carré, truḥeḍ ɣer la pharmacie bac ad tneḍfeḍ s-is. Ad truḥeḍ s afarmasyan, ad s-tiniḍ bɣiɣ ad neḍfeɣ allen-iw, yeɛni, yella ttawil ad k-d-yefk les compresses, ad k-d-yefk aman-agi, ttnuzun leḥwayeǧ-agi. Tagi ma tella, yeɛni, d'origine virale. Ma tella d'origine infectieuse, iwumi qqaren bactérienne, yeɛni la conjonctivite i d-yessuffuɣen arẓaḍ, ṭṭbib ad k-d-yefk l'antibiotique. Ayɣer l'antibiotique? Xaṭer l'antibiotique ad ineɣ lmikṛub-nni, yezmer, yeɛni, ad k-d-yefk daɣen aman-nni, bac beɛd ma tekfiḍ les antibiotiques, bac ad tneḍfeḍ allen-ik. Normalement, tettaṭṭaf ara 5 yyam maximum ad teḥluḍ. Mačči d lḥaǧa tameqqrant. Acu-t, bnadem, daymen nhedder-d ɣef temsalin-agi, bac ad nbeggen tura di temsalt-agi ddawr neɣ azal n nnaḍafa. Xaṭer aṭas ad tleḥḥuḍ deg uberdan, ur teẓriḍ ara d acu tettuciḍ, ur teẓriḍ ara anda terriḍ ifassen-ik. Yeɛni ilaq ad tessirdeḍ mliḥ mliḥ. Daymen ad tessirdeḍ meqbel ma tettuciḍ allen-ik, neɣ tettuciḍ truḥeḍ ad teččeḍ, neɣ ad txedmeḍ lḥaǧa. Naɛam. Donc, wagi, le traitement médical et l'antibiotique, yeɛni, en général, c'est des pommades, a Mohamed. C'est des gouttes. C'est des gouttes. Llan les gouttes akkagi, akken ixdem snat les gouttes sya, neɣ snat les gouttes sya, yeɛni, llan les antibiotiques i iǧehden, yeɛni, timsalin am tigi, ma truḥeḍ tamejja, yeɛni, yeẓra acu ara k-d-yefkan, yeɛni, le traitement d'une conjonctivite infectieuse. La bactérie. Ad smektaɣ kan wigad aɣ-d-yettwalin, tigad aɣ-d-yettwalin, nsers tilifun akked Skype, tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem s tilifun neɣ s Skype. Lḥaǧa, yeɛni, i ken-icuɣben, ayen lehlak i d-nhedder ass-agi fell-as, tindaw, la conjonctivite, neɣ lehlak nniḍen, balak tesɛam aseqsi i Docteur Mohamed. Ad nuɣal, Mohamed, thedreḍ, yeɛni, wagi d le traitement, ayen yeɛnan amejjay, keččini, yeɛni, tennumeḍ tettawiḍ-d mačči kan le traitement n ddwawi, walakin tettawiḍ-d le traitement n temɣarin, ma nezmer ad d-nini awal-agi, naturel, n zik. Cfiɣ, yeɛni, Mohamed, nekkni zik-nni, akkagi ma d-ilal un bébé, ma yesɛa la conjonctivite-agi, lehlak-agi, yeɛni, yemma-s txeddem-as ayefki-ines. Ihi, meɛna ilaq ad teẓreḍ acu yellan deg yifki-nni. Est-ce que wagi, yeɛni, médicalement, d lḥaǧa i yelhan, neɣ? Ayefki-nni deg-s des anticorps, des immunoglobulines, yeɣleb l'antibiotique. Yeɛni, ayefki-nni amek yettwaxdem, d acu deg-s, yeɛni, yezmer bnadem ad yemseḥ s-is, ad ineɣ lmikrub-nni. Muḥemmed, nesɛa asiwel, weltma-tneɣ Lwiza si Bwira. Lwiza, mselxir a weltma, azul fell-am. Salam ɛlikum, azul fell-awen. Ɛlikum salam wa rahmatullah. Salam, azul fell-am. Azul fell-awen. Bon, mi twalaɣ l'émission-agi-nwen, nekk, j'ai le problème-agi actuellement. J'avais le problème, déjà, le canal lacrymal est bouché. Umbeɛd, c'était... Naɛam. Naɛam, Lwiza. Nniɣ-ak c'était le problème du canal lacrymal qui est bouché. Umbeɛd, au final, yeffeɣ-iyi-d, tazwara nnan-iyi-d la conjonctivite bactérienne, et tout. Umbeɛd, iḍelli kan tuɣal tezzi, tuɣal tezzi tmeggurt c'est une conjonctivite virale. Une conjonctivite ? Virale. Virale. Mi ccɣel-nni xedmeɣ les antibiotiques, ḥbes ur ttṣuḍ, mi mazal imeṭṭawen. Est-ce que tesɛiḍ arṣaḍ deg wallen-im, a Louisa? Est-ce qu'il y a arṣaḍ? Est-ce qu'il y a du pus? Sɛiɣ, lliɣ sɛiɣ arṣaḍ deg wallen, parce que tella tettru tout le temps. Mbeɛd mi xedmeɣ consultation pas mal de fois, nnan-iyi-d c'est le canal lacrymal bouché, ilaq ad txedmeḍ l'opération parce que les injections-nni, ulac ccɣel, des fois ad ɛeddin aman-nni s Yasin, des fois xaṭi. Umbeɛd, iḍelli kan ak, ẓriɣ, c'est peut-être parce que j'avais la grippe et tout, yuɣal-iyi-d la conjonctivite virale, tezdi akk tiṭ-iw, tcuf. Mais voilà. Ad tettḥukkuḍ allen-im, weltma-tneɣ Louisa, tettḥukkuḍ akkagi? Ttḥukkuɣ allen-iw, teqreḥ-iyi, teqreḥ-iyi tẓeḍ akka zdaxel, parce que. Ṭṭbib i twalaḍ a weltma-tneɣ, d ṭṭbib, yeɛni, spécialiste ophtalmologue neɣ ṭṭbib kan? C'est un spécialiste ophtalmologue. Ɣur-s i ttsuiviɣ depuis mois de février. Yeɛni weltma-tneɣ, l'amr-agi ḥaqiqatan, yeɛni ad yuɣal le spécialiste, mi d-thedreḍ ɣef la conjonctivite virale, yeɛni tezmer ad teddu kid-s une conjonctivite bactérienne. Donc, c'est pour ça i d-tenniḍ, yeɛni mi steɛmleɣ l'antibiotique-agi, seḥlay ciṭṭaḥ, acu ara m-d-iniɣ ɣef le canal lacrymal-agi, wigi d-issufuɣen imeṭṭawen akkagi, ilaq ad s-tebɛeḍ mliḥ, yeɛni, asmi ṭṭbib-inem, ilaq ad d-tafeḍ lḥal, axaṭer mumkin, yeɛni, le canal-agi lacrymal qui est bloqué, d netta i kem-ttaǧǧan ad tḥukkeḍ allen-im, yeɛni, d netta i d-yewwin ssebba-agi n wasmi la conjonctivite virale et bactérienne. Tura acu ara m-d-iniɣ nekkini, yeɛni, tleḥqeḍ ṭṭbib, yenna-am-d, yeɛni, yebbuci le canal-agi, akka? Yenna-yi-d yebbuci, umbeɛd deux fois yebbuci, umbeɛd mi ttɛawadeɣ, yuɣal ur d-yebbuci ara. Wa fois les seringues, la sonde. Axaṭer ad nefhem, yeɛni, seg wawal-im belli le canal lacrymal-agi, netta ara kem-yeǧǧen ad tḥukkeḍ akkagi, axaṭer tella lḥaǧa ara kem-yejjinin, mi ara tḥukkeḍ akkenni s ifassen-im, mada bik ad d-teṭṭfeḍ, yeɛni, une compresse akkagi, ad d-taɣeḍ aman-agi iwumi qqaren le sérum physiologique, mseḥ, sired mliḥ ifassen-im, mseḥ s la compresse akkagi, ur ttemsaḥ ara s ay ḥaǧa, ruḥ ar le pharmacien, ad m-d-yefk des compresses, ini-as efk-iyi-d aman-agi iwumi qqaren le sérum physiologique bac ad ssirdeɣ allen-iw, le temps, yeɛni, bac ad teḥluḍ cwiya, ur ssexdam ara ay ḥaǧa. Au même temps, ilaq ad tebɛeḍ, yeɛni, akked l'ophtalmologue-agi, ma yella le problème du canal lacrymal, ilaq ad irégli, nekkni ad n-nini, inchallah, Rebbi ad m-d-yawi ccfa a weltma. Louisa? D'accord, oui. Inchallah, inchallah. D acu, nekki, ɛla kulli ḥal, yelha lukan ad truḥeḍ un autre ophtalmologue bac ad m-d-yefk un autre avis. Yeɛni, d lḥaǧa i yelhan bac ad tesɛuḍ, yeɛni, un autre avis, ad ikonfirmi d acu i d-yenna l'ophtalmologue-nni amezwaru. Yeɛni, tagi d ṛṛay, a weltma Louisa, u inchallah ad m-d-yefk Rebbi ccfa, inchallah, a weltma. Ad d-yawi Rebbi ccfa, inchallah. Tanemmirt-im, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa mi d-tsawleḍ. Yeɛni, ad nuɣal nesla i weltma-tneɣ Louisa, ɛla kulli ḥal, ilaq ad tetbeɛ amejjay-ines, a Muḥemmed. Ilaq, timsalin-agi, c'est le spécialiste, c'est l'ophtalmologue, yeɛni, yella ttawil, normalement, llan des appareillages, akkagi, ad iwali kullec acu yellan. Mi ara tkonfirmiḍ lḥaǧa, il faut la traiter, u c'est tout. Xaṭer, nas, peut-être le canal-agi yeblukin, yettjini-tt ad tettḥukku, ad tettḥukku, yeɛni, amek i d-nekkni. Ma tḥukkuḍ s ifassen-is, yeɛni, neččur s les microbes, ad k-d-fken une infection virale, neɣ une infection bactérienne, des fois combinée di snat. Mais il faut régler le problème du canal-agi, inchallah, Rebbi ad s-d-yawi ccfa i weltma-tneɣ Louisa. Inchallah, inchallah, amin ya Reb. Ad nuɣal ɣef le traitement naturel, a Muḥemmed. Yeɛni, nehḍer-d, meqbel ad d-siwel weltma-tneɣ Louisa, yeɛni, qqareɣ-d les bébés, balak tayemmat tessexdam ayefki-ines bac, yeɛni, ad tesseḥlu lehlak-agi, la conjonctivite. Est-ce que d lḥaǧa i yellan, i d-qqaren, nesɛa asiwel, nesɛa asiwel. Gma-tneɣ Ṭaher seg Miẓur. Ṭaher, salam ɛlikum, azul fell-ak. Azul, السلام عليكم، مساء الخير عليكم. Ɛeslama-inek a Ṭaher. Ɛeslama-inek a Ṭaher. Azul a gma. Alors, voilà, je fais trois opérations. La première opération, c'est à l'hôpital Rothschild de France. Ayɣer l'opération-agi a gma-tneɣ Ṭaher, pourquoi? C'est-à-dire, la première, c'est la rétine. La rétine, naɛam. Umbeɛd, c'est pas réussi. Ɛawden-iyi, même pas une semaine, et j'ai refait la même opération. Et ça a été bien. Mbeɛd, même pas cher, j'ai cataracte. Toujours au hôpital Rothschild de France. Mbeɛd, tura, c'est akka cemma, en même temps, de temps en temps, je vois ma tizi akka yettɛedday. Voilà. Gma-tneɣ, yeɛni, acḥal di leɛmer-ik, Allah ibarek? Aql-i, Allah ibarek, 73 sna. 73, ur tesɛiḍ ara lehlak n sskeṛ, a gma-tneɣ? Aucune maladie. Lḥemdullah, Allah ibarek, Allah ibarek. Ṣaḥit. Yeɛni, lukan gma-tneɣ Ṭaher yexdem une opération tazwara f la rétine, yenna-ak ssmana mbeɛd, yeɛni, ɛawdeɣ ad xedmeɣ l'opération, umbeɛd la troisième truḥ la cataracte. Nekni ad nwali, yeɛni, même leɛmer-ines tusa, ilaq ad yili daymen, yeɛni, en contact avec un spécialiste, l'ophtalmologue. Axaṭer il y a un risque di leɛmer-is. Tura ẓriɣ ara ma gma-tneɣ Ṭaher mazal-it di Fransa neɣ di tmurt i yella. Aql-i di tmurt, exactement, là, je voulais aller exactement pour faire la bilan de Fransa. Axaṭer gma-tneɣ Ṭaher, yeɛni, timsalin-agi n tiṭ, yeɛni, bnadem yettili le suivi, yeɛni, Allah ibarek di leɛmer-ik, 73 sna, donc, ur ilaq ara bnadem ad yestehza, yeɛni, même lukan ur telliḍ ara di Fransa, ilaq ad twaliḍ un spécialiste, ad s-tawiḍ akk le dossier-inek, axaṭer ma tufiḍ un spécialiste di tmurt, ad s-tiniḍ acu ara xedmeɣ, ad s-d-teḥkuḍ akk timsalin-agi, même lukan ad tesɛuḍ même le dossier-inek, yeɛni ad t-tawiḍ bac ad kemmlen ad k-suivin. Ma yella un problème, yeɛni amek i d-tenniḍ tura, bɣiɣ ad ḥukkeɣ allen-iw neɣ lḥaǧa, yeɛni surtout ur xeddem ara lǧehd s ufassen-ik, ma tečč-ik mliḥ, ččant-k mliḥ allen-ik, ilaq ad tṣebreḍ ciṭṭaḥ. Même s'il faut, yeɛni, amek i k-d-nniɣ, ad d-taɣeḍ le liquide-agi, n wasmi-t, le sérum physiologique, ad tessirideḍ, ad txedmeḍ s les compresses, yeɛni, ur txeddmeḍ ara une pression bac ur tettkemmileḍ ara i lḥaǧa-agi. Mais nnaṣiḥa ara k-neṣḥeɣ nekkini, ma tuɣaleḍ ar Fransa, yeɛni, Allah ibarek, semma ssnen mliḥ le cas-inek, ma ur tuɣaleḍ ara ar Fransa, ilaq ad d-tawiḍ akk aqram-inek, adossier-inek, ad yili ar ɣur-k, ad d-tqelbeḍ un spécialiste di tmurt n Lezzayer ara ikemmlen tamsalt-agi, yeɛni, bac ad tḥadreḍ ɣef wallen-ik a gma. Ur ilaq ara ad yestehzi a Muḥemmed. Ur ilaq ara, ur ilaq ara. Ilaq, il faut. Xaṭer snat n leḥwayeǧ, la rétine d la cataracte, yeɛni bnadem ilaq lmuḥafaḍa, ilaq bnadem ur ilaq ara ad yestehzi s leḥwayeǧ-agi bac ur ara yeɣli di lmacakil tiyaḍ a gma-tneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Si Ṭaher a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ncallah Rebbi ad d-yawi ccfa. Ad k-id-neckeṛ mi d-tessawleḍ, tanemmirt-ik. Ncallah. Muḥemmed, ad d-nuɣal, yeɛni, ɣef la prévention, ɣef le traitement, semḥ-iyi, le traitement naturel, le traitement naturel. Nehḍer-d, yeɛni, balak yiwen le traitement, ur ẓriɣ ara d acu ṛṛay-ik deg-s, ayefki n tyemmat, yeɛni, ma Wagi, mi d-rennun akken isemma lmezyud d ajdid, seɛɛun kra n berṣel dagi. Tagi tleḥḥu mi d-tenniḍ ayefki, xaṭer ayefki deg-s les anticorps, ccɣel yeɣleb l'antibiotique. Yeɛni deg-s kra n lmawad ur yettɛic ara lmikṛub deg-s, subḥan Allah. La température amek i d-yeffeɣ, d acu yellan deg-s, yeɛni ma txedmeḍ taḥalil ad tafeḍ leɛǧeb, même llan kra l'umur ay iɛawnen lǧihaz lmanaɛa, yeɛni uqcic amecṭuḥ mi ara d-ilul, llant deg uyefki n tyemmat ara iruḥen, yeɛni, le corps n bnadem, parce que werɛad yimɣur bac ad d-yessufeɣ timsalin-nni, bac ad idafeɛ mgal lmikṛub, mgal la bactérie, mgal lvirus. Llan aṭas n leḥwayeǧ daɣen naturel wagi ssexdamen-ten. Tella yiwet lɛecba iwumi qqaren, yeɛni, Euphrasia officinalis, d tawerdet d tamellalt akkagi. D tawerdet akka d tamellalt, ad tt-ɛeṣren, ad d-ssufɣen, yeɛni, kra n ddwa am les gouttes-agi, xeddmen-tt daɣen, tesseḥlay wagi, wigad ur bɣan ara ad steɛmlen, yeɛni, asmi Llan kra n lwerd, yeɛni, xeddmen aṭas zzit, xeddmen aman s-is, am les flacons n waman akka, txedmeḍ deux gouttes, deux gouttes, syagi ad teḥluḍ. Wagi c'est naturel, wagi. C'est naturel, yeɛni, ugad bɣan ad sxedmen l'antibiotique, neɣ des fois tella daɣen la camomille. La camomille, kra n nnuɛ n nnabat akkenni daɣen, ntess-itt d latay, nxeddem-itt ukelli. Yeɛni, asmi leɛcba-nni ad txedem ar daxel n waman, aman-nni ssiriden s-is daɣen. Ccɣel le sérum physiologique. Ugad iḥemmlen ad steɛmlen naturel. Mais nekni daymen, yeɛni, nnaṣiḥa tameqqrant ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib, yeɛni, tazwara. Umbeɛd, ma tella ḥaǧa xfifet kan akkagi, xaṣṣatan leḥwayeǧ, une réaction allergique, yeɛni, conjonctivite d'origine allergique, mačči muckil ad testeɛmleḍ leḥwal-agi. Ma yella lmikrub, lmikrub yewɛer, yeɛni, bnadem il faut traiter. I wigad, a Muḥ, llan wigad i yessexdamen, par exemple, yeɛni, llimun, le citron, le jus de citron, est-ce que mačči d lḥaǧa yelhan? Llan wigad yessexdamen zzit uzemmur, qqaren-d belli balak telha. Est-ce que yezmer lḥal lɛebd ad yessexdem lecɣal-agi, neɣ il faut éviter? Wallah, surtout, ur neẓri ara d acu-t lmuckil. Des fois, tili, yeɛni, ccɣel d lǧerḥ akkagi. Donc, il faut lɛebd lǧerḥ-nni, ad s-terreḍ llim, yeɛni, ad ternuḍ ad tesḥerqeḍ, c'est de l'acide, tsemma, tella la vitamine C, yeɛni, tḥerreq si daxel. Llan wigad i d-iheddren ɣef leḥwayeǧ-agi, mi ur teẓriḍ ara acu yeḍran daxel n wallen-ik. Yeɛni, nnaṣiḥa, ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib, yesɛa ttawil amek ara iwali allen-ik, peut-être tella lḥaǧa si daxel, peut-être, yeɛni, d la rétine i yettucin, neɣ kra n lǧiha n wallen i yettucin, donc ur ilaq ara ad tdécidiḍ weḥd-k. Ad truḥeḍ, ma teḍra, yeɛni, lḥaǧa akkagi i k-ijinin mliḥ, ad truḥeḍ ɣer les urgences. C'est les urgences ad k-sɛeddin directement. Ma d lḥaǧa simple akka, bdu s ṭṭbib, netta mu yezmir ara, yeɛni, ad k-iceggeɛ le spécialiste, win yessnen timsalin, yeɛni, di le domaine-ines. Très bien. Ad nuɣal tura f, yeɛni, amek lɛebd ur yettelḥaq ara bac ad yehlek lehlak-agi, Muḥemmed, la conjonctivite. Wallahi, yeɛni, ma nezmer ad d-nini la prévention, amek, yeɛni, lɛebd ilaq ad iḥader iman-is bac toujours nekkni neqqar-d, yeɛni, di ahil-agi, neɣ, yeɛni, neɛna lwiqaya, yenna-ak les mesures d'hygiène de base et le nettoyage adéquat des verres de contact. Yeɛni, wigi ixeddmen contact lens, neɣ nnwaḍer, tout ça, daymen ad tili une hygiène, ad tili, yeɛni, tizgi, ulac lleɛb, tfehmeḍ? Ayen yeɛnan nehḍer-d f nnaḍafa ifassen, yenna-ak se laver les mains avant de mettre les lentilles-agi, yeɛni, ma txedmeḍ akka les lentilles, ad tent-tkecmeḍ daxel n wallen-ik, keččini ilaq ad tizizgeḍ mliḥ asmi ifassen-ik. Nnaḍafa, yeɛni, tettwaleb di temsalt am tagi, ur ilaq ara ad ilɛeb bnadem. Mi ara tekfuḍ daɣen, ilaq ad tessirdeḍ ifassen-ik, axaṭer temmanipuliḍ kra n leḥwayeǧ, u même temps le matériel-nni-inek daɣen ad tsefḍeḍ ukelli. Llan, yeɛni, les pads-agi, deg-sen kra les produits antiseptiques ara yenɣen les microbes, ad tesfeḍeḍ s-yes-sen. Au même temps, yeɛni, yenna-ak faire attention au contact avec un enfant atteint de conjonctivite. Yeɛni, aqcic i yesɛan la conjonctivite ur yessin ara meskin. Ad imseḥ allen-is s ifassen-is, tout ça, yezmer ad iselseq i tout le monde. Wigad i ixeddmen le maquillage daɣen, yeɛni, mi ara yehlek bnadem, il faut éviter leḥwayeǧ-agi, parce que ma txedmeḍ le maquillage s leḥwayeǧ-nni, ad d-igri lmikrub, même teḥliḍ d'ici 5 jours, tuɣal ad testeɛmleḍ, ad k-d-tuɣal tamsalt-nni. Donc, leḥwayeǧ bnadem, surtout tulawin, ad ɛassent iman-nsent leḥwayeǧ-agi n le maquillage. Ayen yeɛnan daɣen la prévention, yenna-ak éviter de vous toucher les yeux avec les mains. Nehḍer-d fell-as tagi, yeɛni ur ilaq ara ad s-tuciḍ akk allen-ik s ufassen-ik. Ma tebɣiḍ ad s-tuciḍ, aɣ-d les compresses-nni, ssired mliḥ asmi. En même temps, tella kra n ṭṭariqa amek ara tessirdeḍ ifassen-ik, yeɛni s le savon, neɣ une substance ara yedésinfecti, ara yenɣen akk les microbes, neɣ un désinfectant. En même temps, yenna-ak éviter les produits cosmétiques, yeɛni, qui s'appliquent aux yeux. Nehḍer-d fell-asen, kra n leḥwayeǧ-agi, yeɛni, ara tzewweq, surtout tameṭṭut, allen-is, tout ça, kاع. Lmerḥala n lehlak-agi, bnadem, il faut les éviter. Mi ara yesteɛmel bnadem leḥwayeǧ-agi akk, le maquillage, surtout tulawin, ilaq ad issinent, yeɛni, le matériel-nsent, belli deg-s tizgi, deg-s, yeɛni, nnaḍafa, ula ara deg umukan akkagi anda yezmer ad tuci les microbes, neɣ ẓer, parce que ma texdem akka, aṭas les conjonctivites Tili ssebba-nsen si temsalin-agi, a gma-tneɣ Naṣer. Llan wiyaḍ, yeɛni, walaɣ yiwet tikkelt, wigad yettɛumun, a Muḥemmed, yeɛni, wigad ixeddmen la natation, sexdamen, yeɛni, nnwaḍer-nni, la piscine. Winna, yeɛni, yettawi-d daɣen ula d, yeɛni, lukan ils sont pas nettoyés, yettawi-d lehlak-agi daɣen. Akk lḥaǧa ara terreḍ s allen-ik akkagi, yeɛni, ilaq ad tettwanḍef, a gma-tneɣ Naṣer. Donc, igerdan ixeddmen la piscine. Bien sûr, ilaq ad ten-tmesḥeḍ bien, ilaq daymen, yeɛni, le nettoyage di temsalin am tigi. U nihni des fois xeddmen-t leḥwayeǧ-agi, xaṭer aman-nni xeddmen-as, yeɛni, kra n lmawad, mi ara d-teffɣeḍ des fois, ad k-qesḥent allen-ik, ad tḥukkeḍ akken, yeɛni, tzemreḍ ad d-tawiḍ la conjonctivite-agi iman-ik. Donc, nnaḍafa, yeɛni, nettat i d tamezwarut ukkenni, chaque fois, ayen yeɛnan timsalin-agi, xaṭer allen-agi qerbent ar kullec, yeɛni, subḥan Allah, yeččur s les microbes, nesɛa aṭas n les microbes, les staphylocoques, les streptocoques. Yeɛni, ad tettɛiciḍ, allen xeddmen automatiquement, yeɛni, amek ara éliminin, yeɛni, s waman-agi nneɣ, amek ara kksen les microbes, tout ça, meɛna une fois tkecmeḍ ifassen-ik ar daxel, keččini ara yepruvukin, yeɛni, ara d-yawin lehlak iman-ik. Mazal 2 ddqayeq, a Muḥemmed, ay d-qqareɣ. Ad nuɣal kan, awal i d-tenna weltma-tneɣ Lwiza. Est-ce que d lḥaǧa i yelhan lukan ad truḥ ar ṭṭbib nniḍen, yeɛni un spécialiste, bac ad s-d-yefk un autre avis? Est-ce que d lḥaǧa, hiya daymen, xaṭer mi d-nnan kini c'est des années de suivi, yeɛni, nniɣ-as belli amejjay-agi, le spécialiste, l'ophtalmologue, yessen, yeɛni, liḥala-ines mliḥ mliḥ. Yeɛni, mi yessen akka liḥala-ines mliḥ mliḥ, yeɛni, yeẓra acu ara ixeddem. Il faut la suivre. Des fois, mi ara tesɛuḍ ccek akkenni, yeɛni, ur k-d-iban ara mliḥ lǧawab, ur k-d-iban ara mliḥ, yeɛni, le diagnostic, twalaḍ belli ṭṭbib-agi, yeɛni, mi ara temmeslayeḍ akid-s, est-ce que vraiment d wagi d le diagnostic, amek ara tettwaliḍ a ṭṭbib, ilaq daymen bnadem ad iseqsi. Ur ilaq ara ad yessetḥi bnadem dagi, ay ḥaǧa ilaq ad testeqsiḍ ṭṭbib, qal sefhem-iyi-d, ur fhimeɣ ara. Yeɛni ṭṭbib-nni ilaq ad yili sûr akkagi belli d tagi d liḥala-inek, atan amek ara s-nexdem. Ma yili ccek di lḥaǧa-agi, qqaren-as seconde opinion, le deuxième opinion, yeɛni ilaq ad waliɣ ṭṭbib wayeḍ acu ara d-yini. Yeɛni ɣer tagi, kini ليطمئن قلبي, bac ad rtaḥeɣ, yeɛni ur ttxemmimeɣ ara ɣef liḥala-agi, ɣef temsalt-agi kan, a gma-tneɣ Naṣer. بارك الله فيك, ad s-d-yawi Rebbi, ncallah, ccfa. Neɣ gma-tneɣ Ṭaher, yeɛni, netta nettwali belli tehder-d ɣef l'âge, yeɛni leɛmer-ines 73 sna, Allah ibarek. Donc, lehlak-agi d-ihedren fell-as, yezmer lḥal, il est relié à son âge. Mačči relié à son âge neɣ acu, 73 sna, mačči ḍran-as leḥwayeǧ-agi, bnadem berk ad iḥader, yeɛni, puisque ɣadda netta mazal-it di Fransa, yenna-k uɣaleɣ ɣer tmurt. Yeɛni, bnadem ilaq, ma yeqqim di tmurt ad ikemmel, ad d-yawi akk, yeɛni, lmeɛlumat i yexdem di Fransa, bac ur iɣelli ara di les autres opérations, ad iɛawed, ad yernu ad iɛawed. Ma yuɣal ar Fransa, ad immeslay akid-sen, ad iwali, yeɛni, les rendez-vous, des fois ttaken mi ara iɛeddi useggas, des fois ttaken mi ara ɛeddin, yeɛni, 6 n lechuṛ. Ma yebɣa ad isuivi di Fransa, ad ikemmel di Fransa ɣef ḥsab ttawil-ines. Ma di tmurt, ilaq daymen ad d-yawi lmeɛlumat, acu n les opérations i yexdem, melmi ten-yexdem, acu n traitement s-fkan, akk leḥwayeǧ-agi yelha ad ten-id-yawi bnadem. بارك الله فيك يا محمد، يعطيك الصحة. Ad d-yawi Rebbi ccfa i imuḍan akk, ncallah. اللهم آمين. Newweḍ ar taggara n wahil n wass-agi, tazmert, lehlak, lewqaya. Ncallah rǧut-aneɣ lexmis ara d-yettasen, ncallah. Tzemrem, yeɛni, ad ɣ-tceggɛem di lFacebook d acu lehlak i tebɣam ad nehder fell-as. Yeɛni, lɣaci ttceggiɛen-aneɣ les messages bac ad nehder ɣef kra lehlak i ten-yeɛnan. Donc, s lferḥ ameqqran, nettraǧu, yeɛni, les messages-nwen di lFacebook. Wa wen-d-iniɣ ar lexmis nniḍen, ncallah, ara d-yettasen. Qqimet di lehna Rebbi. السلام عليكم ورحمة الله. Tanemmirt-nwen.